Bangunan SMPN 3 Delanggu, Klaten mengalami kerusakan setelah diguyur hujan es dan angin kencang yang terjadi pada Kamis 26 Oktober 2023 kemarin. Saat dikunjungi pada Jumat ini masih tampak bagian atap bangunan sekolah rusak di berbagai bagian. Selain itu tampak pula bekas-bekas pohon yang ambruk. Sebagai informasi, hujan es disertai angin kencang terjadi di Klaten pada Kamis sore. Sebagian besar di wilayah yang terdampak berada di daerah timur dekat dengan perbatasan Solo dan Sukoharjo. Sejumlah baliho di jalan raya maupun pertokoan ambruk, pohon tumbang dan genteng berterbangan. Data sementara yang dimiliki BPBD Klaten menyebutkan setidaknya ada 7 kecamatan yang terdampak bencana hidrometeorologi tersebut. Kepala Pelaksana Harian BPBD Klaten, Syahruna menjelaskan 7 kecamatan tersebut diantaranya adalah Karangdowo, Delanggu, Tulung, Pedan, Juwiring, Wonosari, dan Polanharjo. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian bencana tersebut. Namun ada 2 orang warga yang mengalami luka akibat tertimpa genteng dan jatuh. Salah satu korban luka itu merupakan warga desa Munggung, Kecamatan Karangdowo berusia 44 tahun. Ia tertimpa genting yang rontok saat angin kencang menyapu rumahnya. Kemudian satu korban lainnya adalah warga desa Ngolodono, Kecamatan Karangdowo berusia 38 tahun. Dia terpeleset saat berteduh dan luka di pelipis kiri hingga mendapat 4 jahitan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.